Фитнес-зал, парк, стадион, халӗ тата бассейн хута кайнӑ Вӑрнарта. Вырӑнти усламҫӑсен тӳпипе. Кирек епле ӗҫре те пайта шыракансем кун валли 235 миллион хӗрхенмесӗр хывнӑ. Халӑхпа пӗр хуранрах вӗрекенсем пӗлеҫҫӗ. Сывӑ пурнӑҫ йӗркипе туслӑ ҫын ӗҫре вӗри, эппин пархатар та ытларах пулмалла. Август пӗрлешӳ тӗслӗхӗпе паллаштаратпӑр. Елех сывлӑхсем. Лайӑх пурӑнатӑр, молодцы. Тата та лайӑхрах пулӗ малашне. Вӑрнарсен халь 25 метр тӑршшӗ ултӑ йӑрӑмлӑ пысӑк бассейн пур. Ку вӑл им-ҫам хутӑшӗсем тӑвакан Август заводӑн черетлӗ парни. Ырмасӑр вӑй хуракан ӗҫченсене хавхалантармалӑх, вӗсене кура ыттисене тӗслӗх илмелӗх. Вӗсем кашни ҫул укҫа-тенкӗ бизнесра ӗҫлесе илнӗ укҫа-тенкӗне хываҫҫӗ тӗрлӗ тӗслӗ социаллӑ объектсене. Заводра ӗҫлекен ӗҫченсем валли ҫавнашкалах Вӑрнарта, Вӑрнар районӗнче пурӑнакан пурӑнакансемшӗн, ӗҫлекенсемшӗн. Лашана пушӑпа кӑна хӑваламаҫҫӗ, сӗлӗ парса хавхалантараҫҫӗ. Ӗҫрен тухсан ырнӑ шӑмшака ҫемҫетмелӗх бассейн пулсан ҫитес ир ӗҫе таврӑнма та кӑмӑллӑ. А если здоровье, значит... Сывлӑх пулсан ӗҫри пархатар пысӑкрах. Йӗркеллӗ ҫывӑратӑн, ҫиетӗн, ҫемьере те тӑнӑҫлӑх. Ачасем ҫакна курса ҫитӗнеҫҫӗ. Пӗчӗккисем валли уйрӑм бассейн пур, пысӑк шыва тухиччен хӑнӑхмалли. Вӑл питӗ хитре килӗшрӗ, ҫитменнине тата тарӑн, ишме лайӑх. Бассейн уратине шумала мар тунӑ, лайӑх. Пилӗк хут Олимп чемпионӗ Анастасия Давыдова ячӗпе хисепленекен центр пур Мускавра. Ун тӗслӗхӗпе тунӑ Вӑрнарти бассейнри шыва хлор вырӑнне озонпа тасатаҫҫӗ. Шыв пахалӑхне вара автоматсем пӗр вӗҫӗмсӗр виҫсе шайлаштарса тӑраҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев.